saṅghaṃ rakkhanti. Āyasmatā anumevaññāyena yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho atthibalaṃ upasampādeyya. Āyasmatā anumevaññāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ atthibalo āyasmato Anuruddhassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi kammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Atthibalo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā anumevaññāyena saṅgho atthibalaṃ upasampādeti. Āyasmatā anumevaññāyena yassāyasmato khamati atthibalassa upasampadā, āyasmatā anumevaññāyena so suṇassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ atthibalo āyasmato Anuruddhassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi kammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Atthibalo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā anumevaññāyena saṅgho atthibalaṃ upasampādeti. Āyasmatā anumevaññāyena yassāyasmato khamati atthibalassa upasampadā, āyasmatā anumevaññāyena so suṇassa, yassa na khamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ atthibalo āyasmato Anuruddhassa upasampadāpekkho, parisuddho antarāyikehi kammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Atthibalo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā anumevaññāyena saṅgho atthibalaṃ upasampādeti. Āyasmatā anumevaññāyena yassāyasmato khamati atthibalassa upasampadā, āyasmatā anumevaññāyena so suṇassa, yassa na khamati so bhāseyya. Upasampanno saṅghena atthibalo āyasmatā anumevaññāyena khamati saṅghassa.